ministériu iha áreas prioridade haat, ordenamentu territóriu, planeamentu integradu, investimentu estratéjiku integradu, no mós ba sira seluk. Konsege ita kuandu ko'alia, primeiru ita tenke hatene ministériu ne'e ita dehan investimentu estratéjiku ba saida. La'ós ita atu dada investidór sira atu saida, lae, ami haree liu ba oinsá ita bele uza fundu, osan fundu petróleu ba investe área estratéjiku sira ne'ebé ke bele fó retornu ida ne'ebé ke boot liu ba ita. Tanba ne'e maka agora ami fokus hela ba oinsá atu dezenvolve setór tasi-mane nian, setór tasi-mane, programa tasi-mane nian. Ita-boot sira hatene katak se ita hakarak gasodutu ka pipeline mai Timor, ita tenke prepara infraestruturas ne'ebé ke bele fó apoiu ba bainhira bele dezenvolve setór petrolíferu iha Kosta Súl. Ida, ita tenke portu ida ba atu bele hetan fó apoiu ba negósiu, liu ba esplorasaun, tanba ne'e mak ita dehan Suai Supply Base. Tenke fó, ne'e tenke prepara, ita tenke prepara mós infraestruturas, estradas nian para bele liga husi Suai ba to'o iha, ami iha baze be LNG nian, tenke prepara ida-ne'e. Mós tenke prepara parte Natarbora nian ne'ebé ke sei sai baze ba buat hotu-hotu ne'ebá. Tanba ita muda tiha husi Beasu mai, ita muda mós husi Betano ba, buat hotu sei konsentra ne'ebá. Se ita mós sei haree Natarbora ne'e sei dezenvolve oinsá. Ita tenke planu ida di'ak, ne'ebé ami sei servisu hamutuk ho Ministériu Petróleu atu haree dezenvolve planu, ita atu dehan planu sidade nova ka Natarbora ne'e oinsá atu dezenvolve ho di'ak. Tanba ne'e mak konkursu lansa ona ba projetu boot haat. Suai Supply Base ho autoestrada pakote tolu. Ita espera katak iha tinan ne'e nia laran ita bele hahú implementa ona projetu haat, projetu haat ne'e.